шәзықәлаз ателехәаԥшцәа. Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит. Амедицинатә усзуҩцәа рымшныҳәазы ишәыдаагалоит аҳақьым иҿцәажәара, амчыбжь ахҭысқәа ааркьаҿны. Ашьхымзақәа нзырҵәар алзыршо ачымазара цәырҵны иҟоуп Аԥсны, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы. Даҽаџьара ииашәымган. Есышықәса рашәарамза 3-тәи амҽышазы амедицинатә усзуҩцәа рымшныҳәа азгәарҭоит. Убри инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари амш ныҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегь раԥхьа игылоу азанааҭ змоу ауаҩы игәабзиареи иԥсҭазаареи знапы иану ауаа. Шәара шәус иҳаракӡоу азанааҭ дырреи ауаҩ ибзиабареи ахамеигӡареи зҭаху усуп. Хашҭшьа амаӡам Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан шәара ишәылшаз. Ахәшәқәеи амедицинатә маҭәахәқәеи рзымхара шыҟазгьы, ахымца шәаҿагыланы ишәылшәыршаз ухаҿы аагара цәгьоуп. Аибашьра адәаҟны ҳаибашьцәа реиқәырхаразы уаҩы илымшоз шәылшәыршон, ахәра ӷәӷәақәа зауз аԥсра иацәыжәгон. Иаашәырԥшыз афырхаҵара Аԥсны аҭоурых аҟны иаанхоит наунагӡа. Акоронавирустә пандемиа аан шәара даҽазныкгьы иаашәырԥшит ачҳара, агәымшәара. Шәыԥсҭазаара ашәарҭа ишҭагылазгьы, хамеигӡарак ҟамҵакәа, ҳауаажәлар ирылаҵәаз ачымазара бааԥс шәаҿагылеит. Шәҩыла ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхарагьы шәылшеит. Агәабзиарахьчара ахаҭабзиара аиӷьтәра, атәыла анапхгара рнапы иану аусқәа рҟны раԥхьа идыргыло ахырхарҭақәа иреиуоуп. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ҳтәыла амедицинатә усбарҭақәа рматериалтә-техникатә лшарақәа реиӷьтәразы. Ҳаҭыр зқәу амедицинатә усзуҩцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәааԥсаразы, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ. Шәыԥсҭазаара иагымзааит аихьӡарақәа, игәырӷьахәу аамҭақәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала агәабзиарахьчара аусхк аҟны алшамҭақәеи шықәсырацәалатәи ламысцқьала аусуреи рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп. Гәылрыԥшьтәи араионтә хәышәтәырҭа афункционалтә диагностика аҳақьым Барсумиан Алиас Альберт-иԥа. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ахада аҳақьым апедиатр Гәаланӡиа Алиса Константин-иԥҳа. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ахада атерапиатә ҟәша аиҳабы аҳақьым атерапевт Зарандиа Нели Гьаргь-иԥҳа. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиника номер 1 аҭыԥтә ҳақьым-терапевт Кәлаа Галина Ной-иԥҳа. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ахәыҷтәы анестезиолог-реаниматолог Сипиан Артур Генрих-иԥа. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахада аҳақьым Сухоцки Андреи Борис-иԥа. Галтәи араионтә хәышәтәырҭа ахада ақыҭатә гәабзиарахьчаразы аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Ҭарба Нона Мамиа-иԥҳа. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа ахада аҳақьым акушер-гинеколог Тапаӷәуа Лариса Руслан-иԥҳа. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым апедиатр Хәаџьаа Марина Мамиа-иԥҳа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсны Аҳәынҭқарра арбџьармчқәа арра маҵурауааи атәылауаҩратә усзуҩцәеи амедицинатә цхыраара рыҭараҿы иҟаиҵаз алагамҭазы Аԥсны Аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа ахада аҳақьым аԥсихотерапевт Аҳашба Беслан Гьаргь-иԥа. Есҽны ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхара, ари имариам усуп. Ианаамҭоу ауаҩы иахәҭоу ацхыраара изыҟаҵара, агәыӷра иҭара, амедицина усзуҩ изанааҭ иацу аҭакԥхықәра даара ирацәоуп. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа рзы аҳақьымцәа, амедеиҳәшьцәа рхы иамеигӡакәа ҳаԥсуа еибашьцәа рыԥсҭазаарақәа еиқәдырхон. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа акоронавирустә пандемиа аамҭазгьы иаҳбеит дара иаадырԥшыз агәымшәара. Зны-зынла иҟалалоит дара рҟынтәи ианаҳҭаху ирылшогьы ирылымшогьы ҟарҵарц, аха амедицинатә усзуҩ дынцәам, уигьы дуаҩуп, иаргьы имоуп ихатәы ԥсҭазаара. Дара рзанааҭтә ныҳәа аламҭалазы ҳаиҿцәажәеит аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ, аҳақьым ареаниматолог Дамеи Занҭариа. Амедицинаҿы нас ирацәоуп ауадаҩрақәа, ауаҩы дызқәшәо нас еиуеиԥшым ахҭысқәа. Уара умедицинатә ԥышәаҿы зегь раасҭа иуадаҩыз иарбаныз аамҭа? Ари са сымацара сзыҳәан акәым ҳәа сыԥхьаӡоит, ҳа ҳмедицина, Аԥсны амедицина усуцәа зегьы рзы, зегь раасҭа нас ихадаз абыржәы ааигәа иаҳхысыз ахҭысқәа роуп, зегьы еицырдыруа усоуп, аковид ҳәа изышьҭоу ачымазара. Ҩышықәса инареиҳаны ари ачымазара ауаҩԥсыра, адунеи зегьы иакәшеит, аԥсыҭбара рацәаӡангьы ҟалеит, ижәдыруеит усгьы. Уи адагьы амедицина усуцәа рзыҳәан, зегьы рзыҳәан, уи аҳақьымцәа рымацара ракәым, амедеҳәшьацәа роума, асанитаркацәа роума, зегьы рзыҳәан даара иуадаҩхеит. Ԥышәара духеит уҳәар алшоит. Аха нас иахьынӡаҳалшоз ауаа ҳрыцхрааит. Ҳзыцхраазгьы маҷӡам. Ҳалшарақәа злыҟаз алагьы ҳҳәынҭқарра зегьы еицҿакны, ажәлар зегьы еидкылан иҟаҳҵаз аус даара ирацәоуп ҳәа сшьоит. Иара ус аконференциақәа рҟны ҳалҵшәақәагьы, нас адунеи аҟны иҟоу алҵшәақәагьы еидукылозаргьы, ибзиоуп азуҳәартә иҟоуп, нас ҳаԥхамшьакәа ҳалҵшәақәа ауаа идҳарбартә, ҳалшартә ҳаҟоуп. Аха Анцәа иҟынтә, зҳәаз еиԥш, аковид ачымазара хьаҵит. Иара уажәыгьы иҟоуп, иаҳԥылалоит, аха нас, урысшәала уҳәозар, коллективный иммунитет ҳәа зышьҭоу ауаа ирхыҵәеит, убри аҟынтә ихьанҭоу ахҭысқәа ҳнубаалаӡом. Уажәы раԥхьа ицәырҵит еицырдыруа ачымазара, ҿкы ачымазара, агрипп, уажәы аԥхын асезон ҳазҭаларан иҟоу аԥсшьацәа еиҳа ирацәахар ҟалап сынтәа, убри аҟынтә иара нас ачымазара ахы шьҭнахуеит, хымԥада. Ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳаиааип ҳәа сақәгәыӷуеит. Ковид аамҭазы нас ирацәан аԥсҭбарақәа уҳәеит, нас уи ҳаргьы иаҳдыруеит. Шәышԥаиааиуаз, уи даара ицәгьоуп, нас иара ԥсихологиак аҳасабала ари ицәгьаз усын, уи апроцесс. Шәышԥаиааиуаз шәара убри, нас шәара шәыҩныҵҟагьы иара, нас амедицина аусзуҩцәа? Иара абарҭ ҩышықәса иҳамаз абраҵәҟьа ковид чымазара ҳахәышәтәырҭаҟны иҳацәцаз ҳчымазцәа 80 инареиҳаны ҳацәцеит. Аха 2000 инареиҳаны иаҳхысыз абри ҳахәышәтәырҭаҟынтәи иаҳхысыз ачымазцәа рҟынтәи, нас, хымԥада, згәы бзиахаз даара ирацәоуп. Убырҭ нас ибзиахоз, аҩныҟа иушьҭуаз, зҭаацәарахь ихынҳәуаз ауаа уанырхьаԥшлак, нас угәы иаҳа еизҳауан, хымԥада, умчгьы зҭалон, аџьабаа здубалоз, алҵшәа анубалак, аус угәанарԥхон. Зегьы узыриааиуам, иара ачымазара, ачымазцәа ихьанҭаӡақәаз ҳаман ҳаргьы. Ауаҩы игәабзиара уи аковид адагьы егьырҭ ичымазарақәагьы ианеиԥылалак даара иуадаҩын. Урҭ анцалак угәы каҳаҵәҟьон, аиаша азыҳәан, уи аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ус аԥсыҭбара уанақәшәалак. Аха иара ауацәа, аҭынхацәагьы еилыркаауан, ҳџьабаа рбон, уигьы хымԥада уаҩы игәы шьҭнахуеит, уџьабаа анеилыркаалак, иара нас иулшо зегь ҟауҵоит, ҳара ҳанцәаӡам, иҳалшоз анаҟаҳҵалак, аха нас ианамулакгьы, уџьабаа ауаҭахы ианеиликаа, уи нас хымԥада угәы еиҵнахуеит. Иахьа шәусураҿы нас иҿыцу аҿыцрақәа ҳәа акрыҟоума, нас иаҳбоит иара нас амедицинагьы ԥхьаҟа ицоит, уи нас еиуеиԥшым аконференциақәа, еиуеиԥшым аԥышәақәа, шәара ус акыр шәхала шәырхәуама, нас иара ара шәусураҿы, шәнапы злаку аҿы ус аизҳара ҳәа акрыҟоума? Амедицина џьарак игылаӡам, уи иахьак акәым, уаҵәык, ҩымш-хымш акы уазымхәыцыр, уи ԥхьаҟа иуцәцоит хымԥада. Иара абыржәы агәабзиарахьчара аминистерство абзоурала ҳара, нас сара сзанааҭҵәҟьа анестезиологиа, реанимациа ауп. абыржә ҳахысуан, акурсқәа ес хәышықәса ҳақьым дызусҭа дарбанызаалак дахысроуп убарҭ акурсқәа. Нас абри шысҳәаз еиԥш, сымацара сакәӡам, ҳара гәыԥла, гәыԥ-гәыԥла ҳахысуеит абыржәы убри акурсқәа ҳәа сызҿу. Анцәа иҟынтә, нас иҟалеит онлайн режим ҳасабала, убри нас усурагьы зынӡак суаҟәымкәа ацара-аарагьы нас хәыҷык иуадаҩуп, убри аҟынтә араҵәҟьа нас онлайн ҳасабала убри ҳахысуеит ҳара. Даара нас иҿыцу, уи умаҳар алшом. Уи адагьы, уи са сымацара сакәӡам, ишысҳәаз еиԥш, иара сара сзанааҭ ала аконференциақәа ицоит шықәсык ахь, уи ирацәоуп, аха нас убарҭ зегьы иреиҳау акык-ҩбак ыҟоуп, убри убрахь ҳхьаҳагӡоит, даара ҳаилахазаргьы, убри азыҳәан ҳзанааҭ ҳҽазыҟаҵан егьин ҳцоит. Хымԥада уи нас иара удырра иацнаҵоит. Иара усгьы нас ауаа убоит, зҳәаз еиԥш, иара узанааҭ иаҵанакуа абри нас ҳара Урыстәыла ҳадҳәалоуп, убри аҟынтә нас Урыстәылатәи ауп еиҳарак аҵараиурҭа ҳзылгазгьы уаоуп. Иара ҳзанааҭ атәы уҳәозар, хар амаӡамкәа иҟоуп иара Урыстәылатәи, Москватәи ахәышәтәырҭақәа рҟны. Убри аҟынтә уаҵәҟьа нас аопыт аилеигӡара азыҳәан уцоит, урызҵаар даара ихәарҭа бзиоуп, хымԥада. Ишԥашьақәшәыргыло шәеизыҟазаашьа шәнапаҵаҟа аус зуеи шәареи? Ишԥаҟоу? Ҳара уеизгьы-уеизгьы қәрала уамак ҳабжьам, нас иҟоуп аҿаргьы иаауа аусура. Аусура ҳа ҳҟны зегь раԥхьа игылоу ачымазаҩ ихәо. Убри ачымазаҩ ихәо акәзар, уи сара исҳәо акәӡам иҟоу, ачымазаҩ ихәоуп иҟоу. Убри раԥхьаӡа иргылан акы ҟауҵозар, зегьы уеилыркаауеит, дарбанызаалакгьы уеиликаауеит. Гәыкала убри уазнеиуазар, иахьынӡаҳалшо ҳаргьы нас ауаа ахаҵгылара раҳҭоит, ахәшә аганахьалоума, нас ахәышәтәырҭа аганахьала, анализқәа рганахьалоума, иахьынӡаҳалшо абри ҳахәышәтәырҭаҟны убри азы алшара ҳҵеит, уи хымԥада ҳамацара аибантәи иааҳгагәышьоз аҳәынҭқарра ҳмыцхраазгьы, иара ақалақь ахадара, агәабзиарахьчара аминистерство, ухамыҵгылар, нас даргьы ҳусура рбозар акәхап, убри аҟынтә нас иаҳхаҵгылоит. Егьыс нас ҳақьымцәа ҳареи еиҳарак еиҩызарала ҳаизыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Џьарак нас еимакык умоур ауӡом, избанзар аусура усоуп, иара, аха уи еснагь аусура аганахьоуп, уаҳа ҽакахьы ахы ҳархаӡом. Ҳара иаҳдыруеит, шәара шәҭаацәараҿы нас ҩыџьа ҳақьымцәа шәыҟоуп, шәыԥшәмагьы дҳақьымуп. Ишԥаҟоу нас уи аҭаацәараҿы? Иуадаҩӡами нас ҩыџьа ауааԥсыра, нас ашьыжь шәдәылҵны шәцоит, нас шәара шәыхшара, нас ԥшьҩык ахшара шәымоуп. Ишԥеилашәыгӡо абри аусқәа зегьы? Ҳақьымцәа ҩыџьа ара са сҭаацәара мацара акәӡам иахьыҟоу, сҩызцәа ҳақәлацәа зҳәаз еиԥш, ҳақьым ҭаацәарақәа даара ирацәамзаргьы ԥыҭҩык ҳауп. Сыԥшәмагьы дендокринологуп, ахәыҷы рполиклиника аҟны аус луеит. Нас уа ахәыҷқәа рҟны зынӡакгьы имариаӡам, аха нас иара нас аамҭа азыҳәан иуҳәозар, уа уеизгьы-уеизгьы сааҭ 2-нӡароуп, нас рхы иақәиҭуп. Нас ҳара ус ҳҽаҳшеит, сара сусура иаҳа ихьанҭахеит, аха нас аԥҳәыс лусура, уи ижәдыруоуп, уи аусура мацара акәым, аҩнгьы лбароуп, ахәыҷгьы ладылбароуп, уи нас аԥсуа ҭаацәараҟны иҟоу зегь шәа шәоуп издыруа, ишәзымдыруа ишәасҳәагәышьоит. Ахәыҷқәа рурокқәа, зҳәаз еиԥш, рымаҭәа, рыфатә, рҩыҭәа, зегьы аԥҳәыс лнапы иҵалгарлароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Шәара шәыхшара рҿынтәи аӡәыр амедицинахь ихы ирхаума, ишәҭахума аӡәыр дцар? Сыԥҳа еиҳабы нас аҵараиурҭа еиҳарахь дҭалеит, аха уи амедицинахь лхы рхаӡам. Егьырҭ макьана ихәыҷқәоуп, ҳара нас мап рцәаҳкуам, макьана егьырҳәом, аха нас усшәа хәыҷык ҳақәгәыӷуеит, иудыруеи аҷкәынцәа руаӡәы убрахь нас игәахәара иоур, хымԥада, нас цхыраарак иаҳҭоит ҳаргьы аҵара аганахьала. Амедицинатә усзуҩы имш аҽны ирзеиӷьашәшьои шәколлегацәа? Сҩызцәа, сколлегацәа, нас исдыруа, исзымдыруагьы зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Зегьы раԥхьаӡа ирзеиӷьушьароуп, амедусуҩы игәы каимыжьлароуп. Иара дхьамҵроуп, ашьҭахьҟа уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иусура бзиа ибаны, ачымазаҩ дрыцҳашьаны, ауаҩы бзиабареи ауаҩы рыцҳашьареи убри игәаҟны икаимыжьроуп. Иара аԥсҭазаара цәгьахеит, хымԥада, уи нас иара ус ааиҟазаргьы, абри ачымазаҩ уанидгыло, иахьынӡалшо, убри бзиа дбаны, деилкааны, дизныҟәалар изеиӷьасшьоит. Егьыс нас ачымазцәагьы ҳаргьы ҳџьабаа еилыркаартә аҭагылазаашьа Анцәа иҟаиҵааит. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциаҿы фырхаҵарыла дҭахеит Аԥснытәи аибашьҩы Ҷанба Ахра Алик-иԥа. Иахьа наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәон Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц уахь инеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Иара деибашьуан ахәбатәи амотохысратә бригадаҿы. Мызқәак раԥхьа ӷәӷәала дырхәхьан, аха данырхәышәтә анаҩс иҩызцәа рыгәҭа ҩаԥхьа дгылеит. Иҳәатәуп иара ианакәзаалак аиаша дшадгылоз. Убри аҟынтә Донбасс имҩаԥысуа ахҭысқәа ихатә хьаа еиԥш идикылеит. Уи машәыршақә иҟамлеит, иабду, иашьцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы еибашьуан иаб, иаб иашьцәеи. Иара анышә дамардеит иабдуцәа рҳаҭгәын Лыхны ақыҭан. Аԥсуаа иахьа ҳажәла зламаҷу, абри Урыстәыла дуӡӡа, абри аибашьра иҟоу ҳаҷкәынцәа абас иадымгыларгьы, хәыҷык иашаны ҳарзеилымкаар ҟалон. Аха сара агәра згоит, иахьа ҳара ҳаԥсуаа жәлар, ҳажәла маҷны баша иҭамхт. Ари ибаҩ ҳаут. Ахырӷәӷәарҭаҟны дшыҟаз абас нааха ҳауит, зегьы уи иҭаацәа рымацара ракәӡам, ҳазегьы, Аԥсынтәыла зегьы ҳгәы иалсуеит. Аурыс аҳәынҭқар иахьа специальная военная операциа ҳәа изҿу убра иадгыланы, 2022 шықәса инаркны ахырӷәӷәарҭаҟны иҟоуп, иҭахазгьы ҳамоуп, ирхәызгьы ыҟоуп. Уи ҳгәы иалсуеит. Уи изы ҟамлароуп, нас, аҷкәынцәа аиааира ганы иаар, иаҳа ҳаигәырӷьоит, уи егьыҟалоит, иаарласны, аха макьана абас иҟоу аҷкәынцәа иахьҭахо ҳгәы иалсит. Аҭынчра ҟалааит, уаҳа абри изы аԥсыҭбарақәа Анцәа иҟамҵан. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәагьы. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы Урыстәыла амш азгәаҭара инамаданы официалтә дкылара мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара, ауаажәларратә, акультуратә, аполитикатә усзуҩцәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аусура амҽхак арҭбааит. Ашьжьымҭан рашәарамза 12 рзы раԥхьаӡа акәны араҟа итәеит зфизиуляж ҭбаау аҳаирплан. Иара иаанагеит 350-ҩык атуристцәа. Абоинг 787-8 Москвеи Аҟәеи ирыбжьазаауеит мышкахь знык ииун 28-нӡа, уи нахыс аԥсшьара сезон нҵәаанӡа мышкахь ҩынтә. Амчыбжь аҩныҵҟа Жәлар Реизараҿы абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак инеиҵыху аилатәараҿы Аԥсны атуризм аиҿкаара иалацәажәеит. Аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит атуристтә џьармыкьа алахәылацәеи атуроператор дуқәеи амаҷқәеи, иара убас Аԥсны ауааԥсыра рзы иҟароу аконкуренттә ҭагылазаашьақәа рзаԥҵара ус хаданы ишыҟоу. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Аԥсны атуризм аидгыла аҟынтәигьы адепутатцәа рахь арзаҳалқәа шаахьаз. Рашәарамза 14 рзы даанкылан апарламент уаанӡа адепутат Адгәыр Ҳаразиа. Аҭыԥ ахь инеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Дмитри Дбари. Адгәыр Ҳаразиа 2024 шықәса аԥхынҷкәын мза 19 рзы апарламент аҿы дхысит. Усҟан адепутат Вахтанг Гәаланӡиа дҭахеит, адепутат Кан Кәарҷиа ахәра иоуит. Ҳаразиа иԥшаара рылаҳәан. Ԥхынҷкәын мза 21 рзы апарламент адепутатцәа Ҳаразиа Адепутат илакьымсра имхразы рыбжьы рҭиит, лаҵарамза 20 рзы идепутаттә динмчрақәа заанаҵы раанкыларазы. Уаанӡатәи адепутат Адгәыр Ҳаразиа иҩны иеихсыз Аԥснатәылауаҩ аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи дааныркылеит. 33 шықәса зхыҵуа Баграт Сурмаа Аҟәа ақалақь агәаны игылоу Ҳаразиа иҩны иақәкны Калашников иавтомат 25-нтә иҭирҟьеит. Ашьхымзақәа нзырҵәар алзыршо ачымазара цәырҵны иҟоуп Аԥсны. Иара акырӡа иланарҟәуеит ашьхымзақәа рыҿиара. Ачымазара макьаназы ҭыԥ-ҭыԥла ишьақәыргылан, аха аҵарауаа ишырҳәо ала, уи аларҵәара аанырымкылар, ҳтәыла аепизоотикатә ҭагылазаашьа ашәарҭара ду иҭагылар алшоит. Атема ҭылҵаауан Сима Аргәынԥҳа. Ԥсабарала ашьхымзақәа риммунитет уашәшәыроуп, иаразнак ачымазарақәа рылаҽуеит, аха урҭ рахьтә еиҳа ишәарҭаны иҟоу атропилелапсоз ахьӡуп. Уи иаразнак ахы цәырнагом, ашьхымзақәа ишрыхьыз аилкаара уадаҩуп, аха аҵарауаа ишырҳәо, уи цәырызго апаҿ шрылалаз уеилзыркаауа асимптомқәа ыҟоуп. В данное время, знаете, как бы постоянно, в принципе, где и пчёлы, там и болезни, очень много болезней сопутствует. Но в данный момент самое ужасное, оно, к сожалению, и не только у нас в Абхазии, и по Закавказью, и по югу России, клещ тропилолапсоз. Пчеловоды, вы нас знаете, около 10 лет вот работаем с ветпрепаратами, с лекарствами. Это организация, да, первая благодарность, это организация в Москве «Агробиопром», непосредственно большая благодарность к Чупахине Ольге Кузьминишне, генеральному директору. Благодаря им мы более детально, более начали узнавать об этом тропилолапсозе. И вот Ольга Кузьминишна Чупахина, да, организовала рабочую группу во главе с Морева Лариса Яковлевна. Это профессор, доктор биологических наук, Кубанский государственный университет. Абар уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп иара Аԥсны ахы цәырнагеижьҭеи, уаанӡа имаҷызгьы ичмазаҩхаз ашьхымзақәа сынтәа рхыԥхьаӡара акырӡа иацлеит. Аҭҵаарадырратә хыҵхырҭақәа рыла атропилелапс ашьхымзааӡаратә еилазаараҿы тропи ҳәа изышьҭоу апаҿ ирласны иҿиоит, зныкала ԥшьыкәтаӷьк хнаҵар алшоит. Ари ячейкак аҿы акоуп иҟоу, а когда массово, 5-8 штук в одном сидят, из-за этого вот рымҵәыжәҩа иқәааӡам ихыфааны, иара ахала иахыӡааӡом, ацхыраара рыҭатәуп. Ацхыраара рыҭатәуп, избанзар, абас абри проблемас иҟоу, абас иаахырссаны убрала, всё, арахь егьааӡам. Ари ааӡара азыҳәан ибзиоуп. Умаашьакәаны, абас иааҭыхны, ари ацха можно это перетопить, а это можно продать. Рызегьы абас ихырффаны, ашьхыц зымԥыруа, абас, нас ари первый этап, второй этап, нас даҽа чымазарак ацлоит. Рызегьы анеицылалакгьы, всё, пчелосемья уаҳа аҿиара азиуӡом. Когда начинается этот клещ, мы его не замечаем. После него начинаются бактериальные инфекционные заболевания, и мы начинаем лечить бактерию, инфекцию, а самого клеща, против него практически ничего не делаем. И вот как бы мы переходим, оставляем клещей, переходим на инфекционные и бактериальные болезни, боремся со следствием, а причина это у нас самая первая в Абхазии, это клещ тропилолапсоз. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз аепизоотикатә ҭагылазаашьа ашьхымзааӡаҩцәа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Ари аԥхын иалагӡаны Аԥсны ашьхымзақәа рыхәышәтәра залмыршахар, реиҳарак ықәӡаар алшоит ҳәа ҳгәыҳҽанырҵоит аспециалистцәа. Урҭ реиқәырхаразы аус нагӡатәқәа етап-етапла ирызнеитәуп. Ахәшә рыларгыло, нас абас ихырссаны, абри икаԥсатәуп. Ҳарҭ уажәы иаҳҭаху убри ауп, иаҳҭаху. Абри ахьа ашәҭра ианалгалакгьы, август азыҳәаны, абас развитие мцои, ашьхымзазааӡаҩцәа рызегьы абарҭ ихырссаны икарыжьроуп, ачымазара наҟ имиасра азыҳәан. Нас ачымазара полностью изалымгаргьы ауеит, аха 80% рҿынӡа иаҳа имаҷны аҿиара иуеит. Урҭ рыцҳара. Нас дарагьы иҵегьы ахәшә анрыҭалакгьы аӡынра ашьхымза, ачымазара рмоуӡакәаны апаҿақәа каԥсоит иаразнакала. Как с ним бороться, как с ним как его, да, искоренить, к сожалению, да, ещё никакого клеща, да, искоренить не можем, оно всегда с нами сопутствует. Когда варроатоз в 70-х годах Советский Союз обнаружили, лечили простым способом. Органика, органическая химия, это муравьиная, щавелевая кислота. И также самое главное, самое лучшее, это биологическая ловушка. Весной ставить трутовую вощину, и на 15-й день, как вот ячейки закроются, да, весь этот трутовый расплод надо будет убирать, сжигать. Здесь клещ находится в расплоде. Если мы не уберём расплод, да, никакого эффективного лечения не будет. К сожалению, у нас зима очень короткая, только в конце декабря на 2-3 недели прекращается посев. И наш выход, самое оптимальное, самое прекрасное время, это конец июля, после каштана, после цветения каштана и липы. Мы все пчеловоды должны договориться, и все вот с 20 по 30 июля надо всем нам вместе, когда качаем мёд, каштан с липой, что в горах, что внизу, избавиться от расплода. Во время откачки мёда сразу, это очень будет удобно, сразу этот, освобождаться от расплода. И лечение буквально два-три раза надо произвести, два-три раза с интервалом 2-3 дня. И мы как минимум на процентов 80-90 избавимся от этого клеща. Ари иаҳбо ашьха гәара гылоуп Каман ақыҭан. Аԥшәмацәа ацха ара аҭыԥан ирҭиуеит, ргәгьы иаанагомызт дара рышьхымзақәа ачымазара рылалап ҳәа. Ара апаҿ здрыбалаз ашьхымзаҭрақәа реиҳарак ныдмырҵәар, егьырҭ рышҟа ииасуеит. Уи иаанаго сынтәа иҭаргало аалыҵ акырӡа еиҵахоит. Уа ишьҭоу аҩнуҵҟа амҵәыжәҩақәа афоит. Ирацәаны развитие аныҟоу, ячейкак аҿы хәба-быжьба апаҿ аҭалоит. Хәба-быжьба аныҟала, нас иара иҿиацыԥхьаӡа аацырак ахылҵуеит. Вот представьте, ячейкак аҿы хәба-быжьба анаалакгьы 40 цыра ҟалоит. 10 цырак ҟалар, уаҳа акгьы аҭахӡам, рызегьы, ашьхымза рызегьы иахыӡаауеит иаразнакала. Ацха аалыҵ ахьмаҷхо анаҩсан, Тропи ақыҭанхамҩа аха ӷәӷәа анаҭар алшоит, еиланагоит аҵиаақәа рыҿиара апроцесс, анаҩс уи иахылҿиаауа аҳәара уадаҩым. Всё, во всём, овощи, фрукты, да, вся природа, всё это опыление, около 85% в природе это опыляют пчёлы. Если без опыления, да, никаких фруктов, никаких овощей, недаром, да, говорят, не то, что недаром, да, сам Эйнштейн говорил, 3 года максимум, и всё, природа, и человечество, и многие, да, многие животные, насекомые, все погибнем. Ашьхааӡара аԥсуаа жәытә аахыс пату рзақәын, уи атәыла аекономика шьақәзыргыло аусхкқәа ирыхәҭакны иҟан аамҭақәа зегьы рзы. Аҵхи ацәеи, абзазареи амедицинеи рҿы рхы иахьадырхәоз анаҩсан, ибзианы иалахәахәтәуан. Иахьагьы ашьхааӡара зхала ныҟәызго маҷҩым. Бжьаратәла Аԥсны ашьхымзааӡара рнапы алакуп 200-к инареиҳаны афермерцәа, уи 500 нхара рҟынӡа ҟалоит, иаадрыхуеит фыхкык ацха. Практически мы можем собирать пять сортов мёда. Это весенний прибрежный, весенний горный, летний прибрежный, летний горный каштан, липа. И пятый вид это у нас осенний золотарник. И шестой это субальпика. Пока не освоено. Так что шесть сортов мёда, все у нас идеальные, отличные. Акырӡа ибеиоу Аԥсны афлораҿы иуԥылоит 2000 иреиҳаны ацха аарыхра иацхраауа аҵиаахқәа. Урҭ рахьтә ирацәаӡоуп аендемикатәқәа, уаҳа даҽаџьара адунеи аҿы иуԥымло. Дара ирылҵуа анектари аҳауатә ҭагылазаашьеи ҳацха даҽакы иаламҩашьо ахатә гьама арҭоит. Убри азы акәхап ҳтәыла асасцәа гәахәарала изаархәо. Афермерцәа ацха аарыхреи аҭиреи рҿы иҵегь адгылара роур, ақыҭанхамҩа зырҿио аусхкқәа ираԥхьагылар алшоит. Сима Аргәынԥҳа, Нарсоу Ҵылқьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.